أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. رواه المسلم. Muazzam samiin, kabil ehtaram, hozorot ulama din, añár bondú bandób ól, añár juwan ól Islam. Acá gorí onora beggún bála asó buli, añár torfóttu onora beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí óilam de onorar bái Royal Musa Tomon Cemi, Saidul Mustafa Motivation or torfóttu así onorar muúntu. Saidul Mustafa Motivation or mazé uggwá Rohingya history researcher hísabe así. Óitara onora bout zagar mazé dekón de tákibo. Te foila first thing añí añár hotáre cúru goríbar agottún añí ó zator cúkuriya adai gorí ze zate, ze Allaye onoré de añáre sehétot, háyatot mazé borkot diyóre e zagar mazé dola goijjé de yián Allah buli. Foila first thing añí Allar beca beci cúkur. Dusára lombor mazé ó báiyor beca beci cúkur, ze báiyor nam Mistar Nur Kamal, zibá Hindustanor zobinottún endilla ekkán mojlis óle kayem goijjé, añára beggún ek báiyor cókol ek báiye dekí fán gorí, ek ek zon, ek ek zon ek ek zagar, ek zone ek zone hoódin no dekí, héndilla osina bái endilla beggúnore ek zagar mazé dola gorí, ekkán mojlis óle ekkán organize goijjé, yián Allah buli báiyor beca beci cúkuriya. Foila first thing añí onorare hoitó saiyum de, ere zedún bái ene ól asó, ín beggún, añáttun mone hoó de 100 or mazé 95% beggún belad duar ókkol. Óine hoó zani ze. Tóile zettó mazé beggún belad duar ókkol, belad duar ókkol, belad dibar agottún bá, yáte belad dibar agottún yáte erada goríballa. Ze bái ende belad diballa erada goijjó bái, hínottún belad ore dibar agottún hoi ekkán jinis híbar bútore táa foré. Ze báiye belad der bái yáte diballa toiyar óiye, hé báiyottún belad dibar agottún hoi ekkán jinis híbar bútore táa foré. Hér bútore foila first thing ek lombor óilde patriotism buli hoi ekkán hotá. Patriotism, zibáre Bormí bacár mazé tuñí zodi explanation goittó sódde tákile, translation goródde tákile, niyócca isse enko. Koumi dorod, koumor muhabbot, yián foila first thing, ze maincé koumor hédmot goríbo. Añára zedún bái dola óiyi, ín beggún ekkán free hédmot, free serving for community. Koumolla ekkán free hédmot goríbolla ki óiye de, bair óiye de. Belad duar don mani, koumolla ekkán free hédmotolla ki ón, toiyar ón. Tóile zettó mazé añára foila first thing koumolla free hédmot goríbolla toiyar óiyi, toiyar ze bái ene, e bái ene hínottún hédmot goríbar agottún hoi ekkán jinis zana foribó, hér bútore foila first thing patriotism hoó de íba, niyócca isse, koumi dorod hoó de yián foila first thing hotá táa foribó. Ze bái belad diba, ar ze bái diballa erada goijjó bái hínottún. Koumi dorod hoó de ki foila first thing? Koumi dorod ore añí foila first thing onorare explanation goittó saiyum de. Koumi dorod, dorod mani, dóro uggwá boin, uggwá patient. Dóro Cox's Bazar, yáte Paleng Hospital, yáte MSF, yáte Turkish Hospital, ziyót óibo, zodi cé onor uggwá belad diballa hono uggwá bái invite goijjé, hono uggwá bái ki goijjé, onore hoiyé de tákile, no goijjé de tákile, onottún hé tuáñr mazé híbar ekkán muhabbot onor dilor mazé táa foribó, híbare rokto dito zaibar agottún. One yián sai no faribá, ibá añár kemfor no, ibá añár egena no, ibá añár uggwá zati mala fua no, ibá uggwá añár decitta no, ibá no aile oforiso, ibá hala, ibá ranga, inore tuñí discrimination gorí no faribá belad dibar agottún. Tuáñttún yián táa foribó, belad dibar agottún yián táa foribó de ibá añár boin, ibá hala óile goi, ibá ranga óile goi, ibá ze decor óibo goi, ibá ze zagar óibo goi, ibá to uggwá insan. Insan hísabe tuáñttún foila first thing híbar ekkán insaniyotor muhabbot yián tuáñr bútore táa foribó. Zodi cé tuñí híbar bútore hala ranga, decor bidecor, e kemfor o kemfor, añár egena no begena, en hoi zodi discrimination goródde tákile, onor ekkán discrimination or zoriya híbattún moutor hoto foijjonto zagói foribó. Ó ki no ze? E hotálla foila first thing ze bái duar diba, mani ze bái duar ókkol asó belad diba, híbattún foila first thing híbar ekkán muhabbot táa foribó, ibá ze zagar óibo goi, kintu ibá to añár koumor uggwá mala fua. Yián tuáñr dilot táile híbar koumor muhabbote, híbar ekkán janor muhabbote tuáñttú foila first thing híballa rokto diballa toiyar zagói foribó, ze zagat óibo goi, zeddúr dur óibo goi. Buzá giyé né hozá ni? Ek lombor mazé tuáñttú híballa, híbar mala fua uggwá morot fua ze patient óibo goi, híballa ekkán tuáñttú muhabbot, ekkán koumor dorod tuáñr bútore táa foribó, foila first thing. Duar de tuáñttú. Dusára lombor mazé tuáñttú arekkán jinis táa foribó, yián óilde patient, sobor. Sobor hoó de jinis yián tuáñr bútore táa foribó. Tuñí en hoi no faribá, hono uggwá maincé tuáñre belad dibar dawot dite tákile, no dite tákile, tuáñttú belad thík asé diballa, suzuk asé, time no fura, mane time diballa tuáñttú cómoi asé goi tákile, tuñí yián ki goittó faribá? Hé dukkur añí zai hajur Cox's Bazar mazé, añí Turkish Hospital mazé zai hajur, yián tuáñttú no táa foribó. Sobor goríyore, ki de, tuáñr mone hoil ki goródde, for example, tuáñr foila first thing hoó de Turkish Hospital, abar yián hoó de MSF Hospital, abar hoó de Cox's Bazar. Hotá lari lori zargói ítar, kiyólla híba ítar latte sáf de no, daktor lari féle de. Yían zodi tuáñra zodi kol gorí de, foila bar zodi añí Turkish hospital e, abar hoódde MSF, abar hoódde Falun hospital, endilla zodi tuáñr lói hotá lari de tákile, tuáñttú híbar hotá ór guccá no óiye, sobor gorí, ze dúrot ór de, tuáñttú híbare modot gorí zaga foribo foila asté. Yían óilde sobor, sobor gorí ki gorá foribo, ham gorá foribo. Tóile sobor goró de tákile soboror bodole ham faiba. Tesar lombor mazé añára hoiyum de, añárattún humanitarian ka hoiyum, insaniyot, insaniyot hoó hare. Insaniyot mani búk alu maincóre bát don, tiracáre faní don, besárar sára don, háite no fare de ítare hábon, ocántit fare de maincóre cánti don, yían óilde insaniyot. Bana búk alure bát don no, bana búkor búk asé de no, mazé roktor búk alu manúic beci asé. Roktor búk lagile endilla ma, bóin, endilla hála, fú, sáñsi beci asé roktor búk lagile. E kamar tuñí ze mala fuattú roktor búk lagile, hé mala fuar zodi ek packet azzér ba 1 kezi onor rokto dó dó tákile, onor ekkán rokto dónor zoriya, onor ekkán insaniyot zahir óiye, dóiye foila asté insaniyot zahir óiye. Dui lombor mazé onor ekkán rokto dónor zoriya ek packet, híba tará duiyán janor bacce, uggwá mar jan ar uggwá baccar jan. Bana onor rokto diba insaniyot zahir goitte de no. Ze rokto diyóre onor uggwá mala fuar janor basaiyó, uggwá baccar janor basaiyó. Hítara duniyar mazé háyate táki zedún amol goribo, hédún amolor mazé fottek ekkán tuáñra borot faiba. Onora moulovi ókkole dolil diye sai fariba, ze mala fuar jan onore fura rokto, onor gattú diyóre rokto reki diye, jan háyate baci táke, tóile híba jan háyate baci táke onor roktor karone, kessú karone no bana. Tóile híba zedún amol goribo duniyar mazé, hédún amolor borot. Tóile hé gún amolor borot onora ki faiba? Fai zaiba. Tarfore aró híba e hotá nizor fuare hoi rakíbo de, nizor egan ucit hoi rakíbo de. Folana uggwá maincór zoriya ek packet rokto dónor zoriya aijja mor jan asé, mor fuar jan asé, toi kiyamot aiyá foijjonto ekkán tuáñre yad gori goribo. Sair lombor mazé añí e hotá hoitó saiyum de, onora zentara duar asé, ítarattún ekkán sacrifice hoitó jinis anta óilo kurbani. Kurbani mane onora asé gutái ekko dit fare, onottú onor gumor kurbani di, onor cómor kurbani di, onor bouwor kurbani di, héttu ekkán dóri abar toiyar ówa foribo. Zodi toiyar no ói tákile, buzí no onora sói ki no. Mane sói koumor hédmot goríbolla, free serving for community goríbolla tuáñra ki óiye de no? Baire óiye de no? Etolla foila first manúic uggwáttun donate dibar agottún manúic uggwá patriotism, koumor muhábbot yián táka foribo. Dui lombor mazé sobor táka foribo. Tuáñra zeto pressure gorá foribo, tuáñrattún sobor gorá foribo. Tesar lombor mazé insaniyot táka foribo. Cóta lombor mazé onottú kurbani diya foribo, yián táka foribo, onor cómor kurbani diya foribo, onor time ore kurbani diya foribo. Toi añár hotá dile buzí faribo buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.